Nyob zoo na tsoom phooj ywg, tsoom saib sawv daws na. No peb yuav rov qab los mus saib nyuj sib nraus ib zaug nyob rau ntawm Phooj Caj Lwj ntawm no na. Khub no yuav muab coj los mus nrau qhib tshav rau peb saib na. Tus no tuaj ib kauj ruam deb kawg nkaus lawm thiab muaj 10 tawm lav kev na, cab tuaj mus nrau kiag lawv qab nkuaj seb yog nrau cas zaum no na. Tus no yog tus phooj ywg Tooj Txhim tus na. Tus no yog Thoom Dam na, yuav coj mus nrau seb yuav nrau li cas zaum no rau peb saib na. Tus tod yog leej twg tus no ne? Yog, coj los nrau tus ntas sab tom no na. Yog tus tswv hu li cas tab sis tus no yog tus nyuj ntas uas nrau nrau los lawm. Vaag kub kawg kiag li thiab, ntug tsis tau li na, nqa zoo tshaj plaws li. Npaj siab seb zaum no yuav nrau li cas peb saib na. Txij li tus tod yog tswv hu cas no ne? Txhiaj Yeeb tus yog? Nyiaj Yeeb los Txhiaj Yeeb? Nyiaj Yeeb yog. Tus phooj ywg Nyiaj Yeeb tus na. Saib seb yuav nrau li cas na. Tus dub no cab ib kauj ruam deb kawg tuaj thiab. Saib seb yuav nrau li cas na. Nrau lawm yuav zoo saib cov no. Npaj siab seb ho puas yuav nrau li cas peb saib. Nrau lawm yuav muab qhov lom zem xwb cov no. Cov nyuj loj lawm. Nrau xwb xwb li. Nrau kiag lawm na. Nrau kiag li no lawm. Cov nyuj loj no nrau tsis yooj yim kiag na. Yaws pes plaws xwb thiab ntag na cov nyuj. Ua zoo zoo yaws plaws xwb thiab ntag. Yaws pes plaws xwb thiab ntag, yaws plaws xwb ntag. Tsis yooj yim kiag. Ob tug no ces tsis tau kiag li na ob tug no na. Yaws plaws xwb thiab ntag. Tsho nrug na. Yaws plaws xwb na. Raug los mas tsis yooj yim no cov no. Nyuj txawj kub lawm. Koj los txawj kuv los txawj nrau kuj tsis tau raug li cas na, tsuas yog sib kos me ntsis me ntsis li xwb. Txhob cuab na, cuab tsis tau na cov no na. Tsis yooj yim kiag. Rau tsis txav chaw kiag ob tug no zog sib nreg nroos lawm. Ua zoo zoo. Nrug tsis tau kiag na. Tsis zoo cuab, cuab tsis tau, yaws plaws xwb thiab na. Ob tug no ces tshaj plaws li. Tus daj no yog ib tug vaag kub tshaj plaws li na. Nres kiag xav li no los seb yuav nrau li cas ntxiv na. Tsis raug li thiab. Zog tag nrho lawm. Yaws plaws xwb na. Tsis yaws tas li thiab ntag na. Tsis ntshai txog li no cov no na, nrau lawm muaj qhov lom zem kawg nkaus li. Tus daj no yog ib tug vaag kub kawg nkaus li thiab. Tus dub no los yog ib tug ntaus zoo kawg nkaus li thiab ces kuj tsis raug li cas na. Nyuj txawj thiab nyuj txawj lawm ces yeej muaj qhov lom zem li no na. Tus dub no tuaj muaj 10 tawm lav kev lawm thiab. Nyiam nrau tshaj plaws li. Thawj kiag daj chaw na. Saib seb zaum no yuav nrau li cas na. Phab nyuj loj no nrau lawm mas lom zem tshaj plaws li. Tos tos ib tag kis no ces cov loj loj cov nrau zoo saib no xwb no na tsoom phooj ywg na. Kuv kiag kub na. Tsis tau, nrug tsis tau na, nqa kiag tus dub ib kub lawm ntag. Raug kiag ib kub lawm ntag na. Tus daj no yog ib tug vaag kub tshaj plaws ne. Nrug tsis tau li na. Tsam no raug kiag ib kub lawm ntag na. Saib saib yuav nrau li cas ntxiv peb saib. Tus daj no ces yog tias nrug nrug ces tsis tau kiag li na. Siv zog tshaj plaws li, npleem tas lawm xwb thiab ntag. Tua nkaus seb cas na. Hoo nras no tsis yooj yim kiag thiab no na. Koj teg kuv, kuv teg koj xwb ntag na. Daj no kuj nrau raug dub ib teg me ntsis lawm ntag na, saib saib yuav nrau cas ntxiv peb saib. Cov loj no tsis tau kiag na, nrug tsis tau kiag na. Nrug ces pom qhov zoo zoo saib xwb cov no. Tshaj plaws li. Tsis txav chaw kiag ob tug no nrau. Tsis tau li na, tsis tau li na. Nrug tsis laib thiab na. Saib saib yuav nrau cas txuas ntxiv na. Daj kuj muaj ib tsos thaub me me li no, saib nrau cas. Tsis tau na, mam dub na. Mam dub na, mam dub na. Mam dub. Tsis tau kiag na, nrug tsis laib kiag na. Mam dub, mam dub. Yawg plaws xwb thiab ntag, tus dub no sab loj sab xis li na. Tsis tau li no, nrug tso, raug kiag daj ib kub thiab na. Tsis yooj yim, nrug tsis tau kiag ob tug no. Mob tiag tiag, raug kiag lub pob ntseg rau mob qhov mob mob xwb lawm. Yog, tso tso. Yeej kiag lawm na, tus thoom nram no tsis yooj yim kiag na, yog ib tug thev kawg nkaus li. Raug npaum no los yeej tseem thev npaum no na. Ua yeej kiag lawm na, pem no lawm na. Coj nej mus saib pem no na. Thoom nram tau yeej li no qhov pom no na. Tsis yooj yim kiag li na. Ib leeg rau ib kub ces ua ua tus no tau yeej na. Tuaj deb deb los nrau li no ces nyiam nrau thiab. Tau yeej li qhov pom no na. Npaj siab lawm zaus na, nyuj loj nrau ces yeej muaj qhov zoo saib li no. Tuaj muaj kaum tawm las kev no ces nrau no los nrau tshaj plaws li na. Lawm zaus mas coj nej mus saib dua na.